FBI officer singna masi urubda yamna matha saramni masigi jail asidagi criminal amabu thadok labasu mahakna mafam asidagi chain ba haibasi oithoktabani mataw karamna prisoner ahum asina jail asidagi Nanthoktuna chain khirbano aduga yamna interesting oiriba amana jail authority singna pung tara chupna thireba phawbuda mataw karamna makhoi asi chain khirbano haibasi karimata khanglamde FBI yauna US ki top agency ahum changduna case asigi matangna yamna kana thigatlami ngasigi wari asidi khwaidagi maming chatlaba prison break amagi matangni amadi haukiba chahi humpu asidagi hojik phaw mystery oina leiribani Pacific Ocean da leiba ekar kunithoi khak chawba island amada leiba jail amani jail asidi prithvi khwaidagi Sathiba criminal sing thamlibani masigi jail asibuni Alcatraz haina khangnaribasi jail asi rock island amagi mathakta sabani jail asi samudrana ikoi koshinduna leiribani aduga masigi mathakta extra protection oina fit 15 wangba wall gi mathakta fencing su tawribani aduga sifai singna 24/7 monitor tawduna leiribani maramdi island asi samudrana koshinba maramna akanma nungsit amadi ithak toina laglibani mayam sing asina 1934 da mafam asi federal prison haina khangnaki aduga khwaidagi akanba security thamki jail asida amukpu thajin khrabdi Nanthoktuna chain ba haibasi oithokpagi wangmadani masigi jail asibu inescapable jail haina khangnari adubu 12 July 1962 da Alcatraz jail asida yamna angakpa thodok ama thoki jail asida leiba prison ahum security bu yamna heiba muongda namthak tawramnaga Nanthoktuna chainki masigi wari asida maru oiba misak oiribasing asi makhoi mari asini makhoi singe marakta John Anglin amadi Clarence Anglin asi machin manawni makhoi bank robbery ama tawrubagidamak mafam asida purakpani aduga mahak asina Frank Morris ni mahak asi chahi 13 surakpa matamdagi jail haibase karino khanglaklaba misak amani mahak asibu bank robbery tawrubagidamakta Alcatraz jail asida thamlibani aduga aroibagi misak asina Ellen West ni mahak asi atoppa jaildagi hanjin Nanthoktuna senbagidamak khwaidagi chection laba Alcatraz jail asida thamlibani Ellen West asi Alcatraz jail asida matam kuina lairakpa maramna compound asigi maramda mayamdagi mana hena khang Alcatraz jail asidagi senbagi idea asi ihan hanba oina 1960 da Ellen West na mahakki marup singda huduki Ellen na jail gi block B da loophole ama thengnaki amadi mafam asidagi Nanthoktuna chain ba asi oithokpa yana laiki adubu yamna maru oiriba wafamni makhoi mari asi lunch break ta hek punli adubu makhoi gi cell asi block B da leiramde makhoi mari asina block B da sip tawna ba yamna kan hotnarami aduga laibak phari bisu makhoi gi jailer aduna makhoi mari asibu block B da laifam honghallami aduga makhoi mari gi cell asiju thangana leirami makhoi gi ahanba plan asidi mai pakle aduga sahi ani chupna makhoi ka aduda kari aronba tawri haibasi kanamatta khanghallamde 12 July 1962 da nungtigi matogum jail staff na prisoners mayam adubu ayukki pung 3 tarakpa matamda hawdoknaba lakhi aduga assembly the prisoners sing adubu masing thibada mei hum walamki makoin amuk hana cell sing aduda check toba matamda Anglin brothers amadi Frank Morris makoi kamanung aduda tumduna leiba thengnaki jail staff sing asina karigumba khara tawrabra haiduna cell manung da changduna makoi bu hawdoknaba hotnarami adubu tanja asida makoina yamna angakpa ama thengnaki makoina phamung sing aduda asaba mi makok mari thengnaki makoi ohum amadi jail asidagi Nanthoktuna chain khrabani makoina mi makok asi sapon plastic amadi concrete sijina dun semani masigi thodok asi urubda jail staff sing asidi mangla taibangla khangkide makoina khalami prisoner sing adu island asi thadokna chain badi ngamloi maram aduna makoina island adugi kajin koya sinba thungna pung kya changna thirami adubu prisoner sing adu leibagi mami asi machet ama fawba phanglamde yamna chawba wahang ama miyam asigi marakta hangnarakhi asuk section khraba jail asida mataw karamna amukta miyoi ahum asi Nanthoktuna mataw karamna chain khrabun Nanthoktuna chain khraba miyoi singi marakta Ellen West asidi yawramde adubu tasengbadi Nanthokpagi plan asi mahakna puthokpa ngaktani jail authority na investigation team kawrammi amari FBI su mafam asida yawraklami makhoi ahum asina cell gi phaklang da fatpa bent macha adubu Nanthoktuna chain khibani aduga yamna ngaklibadi asumaina wall da otokpasi cell mari da thengarami aduga mari suba band asina Ellen West kini mahak asi laibak thibadagi cell asidagi Nanthoktuna chain bangam khidabani Ellen West
थौदोक असिदगी नांथोक्तुना चेनवा ngamlaroi haibasi khangjarami maram asina mahakna investigator singda asengba sing adu haidoklagi khalami mahakna tawriba plan mayam asi mahakna tawbani haiki makhoina dummy head sing sakhi aduga haircut ki matamda makhoina samsing adubu lona thamhobani sel mari asigi back wall da ben macha amam phatli aduga masi 5x9 inch ni elena sel sing asigi loophole sing asi khanglammi maramdi mahak asi jail ki maintenance tawba matam da yawki wall asi inchi taru khaktamak thai amadi ben asi yamna line hotoktuna sokthok hanba yagani ha taruk chupna prisoner mari asina ben asi bu hotoklami makhoina kitchen dagi huralakpa chamas season aduna hotoklibani aduga matam khargi matungda makhoina jail ki vacuum cleaner ki motor season aduna drill am semli makhoina wall adu hotokpa si khangdanaba musical instrument natraga kariguma pot ama ngasinuna thamnami thabak asi makhoina jail manungda musical class tawringai amadi jail asida yamna langingi matamda pangthoklami band one asidagi thokpada direct corridor da tarami amadi masi security amata leite aduga masidagi drain pipe amada karba matung rooftop da tarami amadi makhoina mafam asida sem sabgi thabak sing tawribani alcatraz jail asida prisoner asi mathau chinna thamnabagi damakta makhoibu maintenance ki thabak thoram singda sizinarami aduga makhoi mari asisu maintenance ki thabak thoram singda saruk yaram amadi makhoina jail asidagi nanthokpada sizinanaba maintenance ki matamda lawba yaba potsing lawsilami roof adudagi makhoina topa pipe amada kumthaduna island jail asidagi nanthoktuna chenaba putra manga wangwa fence asibu kaduna senthoraklami makhoina hana mafam asidagi chenaba tayari pumma tawduna leirabani makhoina rubber gi raincoat sizinaduna hanadagi inflatable raft ama saduna thamlabani raincoat asi authority dagi makhoina sizinaba pirakpani amadi makhoina raincoat asi mayamnagi marak marakta lawrami makhoina hi ama sabagi mathakta raincoat asi bu sizinaduna makhoigi life jacket kumba amasu sarami masina kariguma makhoigi raft asi yaraktrabadi makhoigi thawai asi kangadawribani adubu FBI ki wahangdi nanthokhtuna chen khraba prisoner sing adu mafam karaida leiramgani haibisni makhoigi loinariba prisoner Ellen West ki matung inade plan gi matung inna makhoi asi Alcatraz Island gi awang thangbada leiriba Angel Island da han chatlaga mainland da chatpa asini amade mafam asidari security asi leitabga chap manaribani mafam adudogi makhoina kar anama huralaba matung phirol khara amsu huran ga dawribani mainland amade island sing adubu yamna kanna thirammi adubu pochai huran ba amade pot lakpagi pauso amatta leiramdi nanthokhtun chen ba sungam ngamlaroi hainariba jail asibu nanthokhtun chen khraba prisoner sing asi samudra lanthoktuna set khrabra natraga Ellen West na FBI bu apang siduna wari ama semjin sajinduna haibra makhoi ahum asigi mari makhong asi machet ama fawba fanglamde block B gi rooftop ta taramba footprints makhoina sem sabagi thabak tawriba aron bu workshop amade makhoina kumtharakhiba pipe adu tariba khumukki mami asidagi Ellen West na hairiba wafam mayam asi asengmani haibasi khangle FBI ga loinana Coast Guards Bureau of Prison amadi US Marshal Service Power masi case asida saruk yaduna samudra da prisoner sing adu thiramni adubu makhoina prisoner sing adu di lairadna raf amadi life jacket fawa panglamde masigi thaudok asi police case tagi na thaidaga mystery case ama oige dawrabani numit marini ki matungda Coast Guards na uragi sem pedal ama tawduna leramba thingnaki aduga masibu raf adugi part ama oiramgani haina khanari aduga masigi matungda raincoat tagi sem bag ani tawduna leramba su thingnaki amadi masigi manungda prisoner sing adugi maroiba pochai haibadi family photos amadi city sing yaromba thingnaki masidagi authorities sing na asumna khalami prisoner sing adu mainland yobangam khide maramdi asiguma pochai asi prisoner sing na tarai ni hector langthoklam numit ini gi matungda asi bak changama samudra gi imaida tawduna leramba thingnaki masigi matungda investigator sing na tha kya chupna thireba matungda su asi bak chang natraga hakchang gi part na chingba karimatta phanglamde theory amana asumna hairi mkhoi sing asi iroiduna mainland tamna chalambasu yai 1962 gi prison escape asigi matungda FBI na England brothers ki family de yamna akanba mongda kupsen chenarami makhoi gi masenupa oriba David Whitner na FBI da sumna fongdokhi John amadi Clarence ki mayamba Robert Anglin na siramdai da mahaki machan nupi singda sumna hairamki John amadi Clarence ki maramda karisu warubanu makhoi hojiksu hingli amadi mahakna pau fawdok phaujin tawri hain hairamki aduga atopa family members singi matung inna family ki achaubu thaudok ama thokpa numitta
sakhangna nupa ani yamna strange oiba mongda makeup tawduna lakpa ukhi haina FBI da phongdokhi amadi masi John amadi Clarence Anglin na maikhom uptuna lakpa oiram yari masigi matungda nupa ani asi amuk hanna ukide prison escape asi tawkhiba chahi 15 gi matung Brazil da leiba club amada Anglin brothers ki masen nupana makhoi ani si thengnaki haina haiki amadi photo su kaplakhi family gi miyoi sing su Anglin brothers ni haina khanari adubu US agency singi matung inadi makhoi ani asi Anglin brothers oiram noi maramdi makhoi gi maithong asi makhoi gi chahi aduga chanadi amadi masina Anglin brothers asi hingni haibagi paw asi aroiba oiribani masigi matungda karai da laikhabno amadi kari tawkhrabno haibasi hojik phawba karimata khangdri escape ki olak pachahida Alcatraz jail asi thingjinki 1979 da FBI na case asi dagi maithiduna thijin belefki adubu US Marshal di case asi dagi mai on na chain ki de kone prisoner sing adubu phangdir phawba natraga makhogi asi bhakchang phangdirba phaw amadi makhogi sahi asina maurama pan sudriba phawba case asi thijinduna laikini haiki hojikti Alcatraz jail asi national park ama oina onthokhi aduga mafam asida block B da chahi humpunithoi gi mamangda Anglin brothers makhoigi marup Frank Morris amadi Ellen West na leidam mafam sing adu uba fangadori bani wari asibu loiba fawba tabi bugidamakta mayam pumabu amuk hana thagatchari